Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Imam Masjid Raya Rappang, yang saya hormati Ibu Pembina Majelis Taklim Muslimat Masjid Raya Rappang, yang saya hormati para tenaga pendidik dan seluruh hadirin wal hadirat yang sama-sama berbahagia. Di awal ceramah ini, saya akan perdengarkan kembali yang baru-baru dilantunkan oleh Bapak Iman, yaitu Khotmil Quran, tapi lengkap dengan terjemahan. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, turunkan rahmat Quran. Jadikan Quran petunjuk, pedoman, ya Allah. Allah, ingatkan kami semua yang kami lalai, jadikanlah ilmu yang bermanfaat. Jadikan Quran bacaan yang kami cintai di malam dan siang. Jadikan Quran penerang, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala ta'ala fi kitabihil karim, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istum liutammima makarimal akhlak." Wa qala aidan, "Taraktu fikum amraini lam tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata rasulah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, ilalenni kesempatan mabbarakkae, judul ceramah melo palettukengngi monco ri seseta, iyanaritu Nabi Muhammad, akkacioreng malebbi. Aga passabareng, nasaba essoe iuttamaini koritu 7 Rabiul Awal. Ya. Di pertemuan kita pada beberapa bulan yang lalu, saya sudah lantunkan juga lantunan bulan-bulan Islam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Jangan sampai anak-anak kita asyik menghafal Januari, Februari, sementara bulan Islam dia tidak hafal. Sekarang kita ini sudah masuk Rabiul Awal. 7 Rabiul Awal. Tinggal 5 hari, kita akan memasuki hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tanggal 12 Rabiul Awal. Ini angka 12 harus kita perhatikan, ibu-ibu sekalian. Makkeda Anre Gurutta engka 12 passeleng, narekko engkaki paddiboleng, insya Allah idi'na tau termasuk tau laba, tau saro, saro lilino mopa ri ahera. Agiro 12? Lima rokonna sellengnge. Buniyal Islam ala khamsin, syahadat alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tazauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Rukun Islam itu ada lima. Sedangkan rukun iman itu ada enam. An tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa syahrihi wa qadrihi. Takdir baik dan buruk. Enam. Enam ditambah lima? Woi, macam mana? Jago matematikana. Aga siddi nagennaki 12? Hablum minan nas. Narekko makanjai rokonna teppetta, makanja toni rokonna sellengetta, makanja toni assisumpungetta padatta rupa tau, detto gaga de nasewada sideppe. Nah, insya Allah de gaga. Makkeda hadis Nabi Muhammad, nigi-nigi to makanja assisumpungenna padanna rupa ncaji, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasira rahimahu." Makkeda Nabi Muhammad, niga naseng macinna ulampeang umuru'na, niga naseng macinna usempoya dalle'na, taro lalo napakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau. Alhamdulillah. Jaji Nabitta 12, iyaro na 12 tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah? Pas Nabi Muhammad lahir, tentara bergajah di bawah pimpinan Raja Abraha berkehendak menghancurkan Ka'bah yang pernah kita kunjungi di tanah Mekah, tapi tidak berhasil, ditangkis oleh Allah. Tarmihim bihijaratin min sijil. Allah mengutus burung ababil dari neraka Sijil. Satu burung ababil dilengkapi dengan senjata kerikil kecil dari neraka Sijil. Gajah yang begitu besar. Ka'asfin ma'kul, bagaikan daun dimakan ulat, sebbo-sebbo maneng ero gajae. Coba bayangkan, akuasanna Puang Allah Ta'ala. Pura kajadiang loe amureng Nabi Muhammad paccingka bae najeppa maneng ero batue, tidak apa-apa. Kenapa tidak apa-apa? Nasaba sianggotai Puang Allah Ta'ala sibawa amurena Nabi Muhammad. Ibu, iyalenni aseng Nabitta Muhammad, bettuanna terpuji. Seddi pelajaran, Ibu, narekko engka anak tau roane, alengngi aseng Muhammad pammulang aseng, yareggi Ahmad, yareggi Abdu. Makkeda mapale Pak Ustaz, Usma bawammi. Makkotosi ro nalengngi tomatoa de nilisseng mubai. Ya, termasuk moi Khalifah Utsman bin Affan. Ya, kan makkeda liko makkeda Muhammad Usman. Depa. Ai tosi narekko makkunrai, isunnakengngi malengngi pammulang aseng Siti. Yareggi Nur. Engka muyaseng Siti? Ya, bagus. Nur artinya cahaya. Sunnah Nabi Muhammad bettuanna terpuji. Nikia sipa'na Nabi Muhammad Ahmadu, Ahmadu. Narekko lisuki matu bolata malaki polo peyoki iya lapaleng ara'na Ahmad, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Berarti Ahmad mabbentu itu massempajang, menurut bahasa tasawuf. Ibu, narekko engka lakkainna ritella Muhammad, na de mana nassempajang, sure tole asenna. Ah, tole asenna. Nasaba de nasicoco asenna sibawa pangkaukenna. Magi natettu tu ko massempajangngi, ikasiweangi afinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiweangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nassuju, ikasiweangi waena Puang Allah Ta'ala. Magi nattudang mattahaya, ikasiweangi tanana Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna engka kampong, cedde-cedde bembasi tanae. Okko tu kampongnge makurangngi tau melo matudang mattahaya massempajang. Uppanna-uppanna engka kampong, napajjallo angingngi Puang Allah Ta'ala, okko tu kampongnge makurangngi tau melo tudang massempajang, suju massempajang, mattahaya massempajang. Masih segar dalam ingatan kita kejadian di Pancalautang, ya, wette'e, napajjallo anginna Puang Allah Ta'ala, bola ju seppu dua badang malilling maneng, lette onroang. Ternyata, Ibu sekalian, okkoro engka siddi to sogi pole Samarinda, lisui mabbangung masigi. Sewaktu Al Ustaz dari Sengkang diundang, aga nappasangi Ustaz si purana maccarama, kada hati-hatiki. Wita masigitta, degaga pagawe syaratna, dega onrang jennikenna, aga mala baki matu lisu lo sompa pe Samarinda, de nandotte massempajang. Kejadian tongeng mani. Laba'na nang lapong sogi madde lo pe mamarantau, dega to jampangi masigi'e, nataroi tu semmi yase, lawa bembe yawana. Napajjallo anginna Puang Allah Ta'ala. Umasabbingki hadir. Uppanna-uppanna engka kampong, tami wettu sempajang de manaka to bukkai masigi'e, madosa siwanuai tauwe. Tapi mustahil ko kampottai. Ko miro biasa kampokku kulo kajadian we assara'ni kege maneng lo pagawe sara'i de piga bukka masigi'e. Ah, panu-panang ka kampong, nadapi sempajang de managa tu wakkiliki mabbere jama ko masigi. Madosa siwanuai tauwe. Makkeda Pak Ustad, to melo haja massempajang na deni rissa mangaji, macoa meni umuru to toba. Ibu, iya tu baca-bacana sempajangnge liman rupa bawang harus berbahasa Arab, harus berbahasa Al-Quran. Yang pertama yaitu takbir, Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki harus direngkangkan tangan. Ah, kalau perempuan ditarik Allahu Akbar di depan Jabal Nur dengan Jabal Sur. Allahu Akbar. Selanjutnya bersedekap. Ini adalah gerakan sunna maneng mi. Iko den dulu bapakku e, den ko mariga malempu. Den mariga tuttu sunna maneng mi. Itu baca wajibna sempajangnge. De nawedding tu mabbahasa Indonesia, harus berbahasa Al-Quran. Allahu Akbar. Bacaan yang kedua, yaitu Quran surah Al-Fatihah. Iko de tisseng Al-Fatihah, Alhamdu. Lettu cappa'na. Ah. Bacaan yang harus berbahasa Al-Quran, yaitu salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Engka tu tambai ku kalimat tahayya iya. Bacaan yang keempat harus berbahasa Arab, berbahasa Al-Quran, yaitu syahadat. Nah, beda tu salawat, beda, kalau syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bacaan kelima yang wajib berbahasa Arab, berbahasa Al-Quran, yaitu salam. Itu pun sipolo tomi. Assalamualaikum warahmatullah. Memalingkan kepala. Okkoni mega tau sala-salangnge. Kega monro sala-salanna? Pertama kesalahan makmum, yaitu neddangi Pu Imang. Idi makmungnge, iya patolokana narekko Pu Imang lo kirini. Assalamualaikum warahmatullah. Belum bergerak. Assalamualaikum warahmatullah. Ah, baru kita bergerak. Kesalahan yang kedua, yaitu dia mengucapkan di sebelah sini. Padahal yang betul kita mengucapkan pas di sini. Assalamualaikum warahmatullah. Baru kita palingkan. Jangan berbicara kalau di sini. Kesalahan yang ketiga yaitu assalamualaikum, minta mana timunri. Padahal yang betul cuma ini saja yang dilihat. Ini. Kesalahan yang sangat fatal. Mudah-mudahan jamaah pengajian tidak ada yang melakukan seperti ini. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tidak ada gitu? Ya. Pernah saya ke Soppeng memberikan pengajian, saya tanya itu bapak-bapak. Bahkan dia sudah begini, baru dia gosok, baru tana metto pato. Magi ni buka lokkue? Maka di supaya tattimpai babanna suruga. Magi pale ni buka tu lo kiri? Tattimpa tu babanna neraka. Ini perilaku tidak ada dasarnya. Bapak Ibu sekalian, satu kata kunci, narekko rekke'i baca Korangnge, loni mabbere jama okko masigi'e, masigi raya. Salatu jam'ati min salatil fahsyi bi 20 darajat. Berjamaah di masjid, sudah pasti kita mendapatkan 27 derajat. Maka di Pak Ustaz siaga riasengnge 27 derajat. Menurut pattarona di gurutta, makkeda ero tasiddi daraja, narekko engka to sogi okko lino, napasitoppo-toppo waramparanna lettu langi'e, itulah satu derajat. Natania patoi 27 derajat. Rakaatal fajri khairum minad dunya ma fiha. Nigi-nigi to massempajang sunna dua rakaat sebelum subuh, appalanna masero loppo lino lolo lisa. Weh, tania pato. Akkaduami massempajang sunna, akkatellumi, kegani taro amala'na, appalanna, tania pato ega, masero loppo lino lolo lisa. Tapi mega ji sesa tolino de namateppe de. Coba gare ko masigitte makkeda pengumuman, barang siapa yang datang berjamaah subuh pada tanggal 24, ada salah seorang anggota DPR akan datang berjamaah subuh membagikan minyak kita, pai sembako. Nulle kapang masigitta penno. Engka memang ni roni makkota-kota ko maddos-dos najiji na anggota dewan. Sesa mi tolino makkuaro. Apalagi tu narekko bolata sideppe masigi'e. Makkeda Nabi Muhammad, "La salati bijaril masjidi illa fil masjidi." De nasukku sempajanna siddi passempajang to macawe bolana okko masigi'e, sangadinna okkopi masigi'e mabbere jama. Tania apa tu. Makkeda, "Pak Ustaz, engka toje pendapat makkeda idi makkunraie masero lebbi okko bolae." Perlu dipertanyakan, perempuan jenis mana? Kalau perempuannya super sibuk, kegiatan super sibuk, bekki dua mimmana lalenna sitaungnge. Januari ngea, Desember mimmana si. Okko bawani bolata massempajang. Yang kedua, teleponnya berdering terus. Biasa napaddakka telepon dua makkue kudu cilinna. Yang ketiga, tamunya keluar masuk. Iko makko bawa ko bawani bolata. Tapi narekko de toga pakkali-aliki, loni masigi'e mabbere jama. Nasaba okko masigi'e engka ritella imang mewakilkan. Umma selleng bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi bacaan wajib dalam salat, yang pertama takbir, Allahu Akbar. De naweddikki makkeda Allah Maha Besar. Maloppo ladde Puang Allah Ta'ala. Maloppo gajang Puang Allah Ta'ala. Tidak boleh. Harus berbahasa Arab. Allah gede banget. Tidak boleh. Harus berbahasa Arab. Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki. Harus rengkan. Bagi perempuan, Allahu Akbar. Bersedekap. Aja si takkamparang, weh, maga mane bersedekap, pada mana tu macekke. Berbagai macam tu. Iro biasa lo tana Mekka engkala tu, Allahu Akbar, langsung lurus. Masing-masing ada dasarnya. Umma selleng bingki hadir, ada orang simpan di jantungnya bahwa ingat ada pemberian Allah. Jantung setiap detik, setiap menit, 24 jam, dup, dap, dup, dap. Gratis. Kalau itu sudah berhenti, dap, maka berubahlah nama kita, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang menyimpan di pusarnya, inilah yang mayoritas. Itu artinya, jaga perut, jangan sampai masuk benda yang haram. Ada orang simpan di kemaluannya. Ya. Hati-hati dalam istinja. Banyak orang disiksa dalam kubur gara-gara tidak bagus istinjanya. Jamaah pengajian Masjid Raya Rappang engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Engka tu siddi paddoangeng baca-baca wettutta massempajang sininna illokku lino, iyanaritu engka maneng tercakup. Apa nama doa itu yang selalu kita ucapkan dalam salat? Doa di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Makkeda, Pak Ustaz, wedding ga sele-sele? Iya, wedding. Wedding lalo tu mabbicara ogi, iya. Iya, mariga de' napapala anak surah Al-Fatihah. Jadi, segala puji bagi Allah. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamase namaserro pamasei, sininna pappojie nappunnai manengngi ko ritu Puang Allah Ta'ala. De' nawedding. Tidak boleh, harus Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Harus berbahasa Arab. Rabbighfirli. Awa bettuanna dampatta Puang. Warhamni, pammaseta Puang. Wajburni, pattulutta Puang. Warzuqni, pappedalletta Puang. Wahdini, apatiroatta Puang. Wa'afini, ajjappa-jappang, adisi-disingeng. Wa'fu anni, maafkanlah segala kesalahanku, ya Allah. Aga kira-kira de' na tercakup pokoknya. Tapi idi biasa, Rabbi, wah, blessi paga. Ya, biasa wampara ko aja muji tamalessi ko terlambat ki. Ya, engka muya sama sebbo. Nanti kita sambung. Umaseng bingki hadir. Biasa we tappusu-pusu, nappa supaya mi rapi. Ya. Masbuk. Ya, masebbuk ki. Umaseng bingki hadir. Nabitta de bajakki pada, pada-pada mi tau nikia darajatta de bajak pada. Wettunna itampu Nabi Muhammad ri Sitti Aminah, itanai Sitti Aminah, kada, "Eh Aminah, maga aga perasaanmu tu wettunna mutampu Muhammad?" Makkeda Sitti Aminah, "Wasengngi naseng manyameng wettunna diwattampu, liwe'piha nyamenna wettunna utampu Nabi Muhammad." Ibu, rupanya Allah mengirim sebuah doa melalui Jibril untuk disampaikan kepada Sitti Aminah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, engka tu naseng makkunrai ri lino, ritella Sitti Aminah. Dia sedang mengandung kekasihku Muhammad. Engka naseng paddoangenna, sure baca kapitu. Tungke-tungke purana massempajang parellu." Ibu, engka mopa ga macinna-cinna mimmana? Nah. Iko de to macinna mimmana, tata toni ha. Talengngi tokko bolata nabacai. Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi makkunrai, nissenna alena monro dara, polena rekenna mattespek. Makkedoe, monroni, tabacani, tapannennungenni. Puraki massempajang Isa, subuh, loro, assara, baca akkapitu. Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi to baca akkapitu, ri sesena makkunraie, pertama, mabele pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Pangkatongeng tu makkunrai talliwe-liwe mangideng, ya. Meloni nasuroi lakkena maggondolo supaya tu nakarawai. Nasuroni maddongkolo cemme maddupa-dupang. Amappada biasa ro emma'na wettunna natampu anakku de tosi nulle mitai narekko rede nanre. Naseng gare ulle-ulle. Ya, upokokna narede napasau siako. Rede bapak nanre, loko turungi. Ternyata dia penyakitnya. Jadi mabele po riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Yang kedua nigi-nigi panennungi baca iya kapitu, purana massempajang parellu, mabele po riasengnge lasa aloccoreng. Aga ritella aloccoreng, makkedoi to wajo'e, 7 bulan tiba-tiba mallajang. Apakah memang ada begini, Pak Ustadz? Menurut penelitian dokter dan ustadz di Sengkang, memang ada. Yang tidak ada adalah makkeda mallajangngi anakku mancaji anak buaja. Iya degaga. Degaga iya. Apa uppanna-uppanna makkeda mallajang anakku mancaji anak buaja, berarti engka indo buaja. Narekko engka indo buaja, berarti engka ambo. Tiapu kaya sambu buaja. Jadi tidak ada. Makkeda, "Pak Ustaz, namalasa je ko de walengngi elona." Nigi-nigi engka mappakkue makkeda engka mappelasa saliwenna Puang Allah Ta'ala, engka mappedalle saliwenna Puang Allah Ta'ala, suroi pemeng massahada, masolangngi sahada'na. Degaga mappilasa, degaga mappidalle sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi pannennungengngi paddoangengnge, malomo mimmana, pada toha lomona Sitti Aminah. Wettunna nimmanaka Nabi Muhammad, maga lomona, pappadami ku massemmengngi. Weh, peccuni. Aga paddoangenna? U'iduha. Tellu lappami. U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala kejahatan iri dan dengki. Apalani, Bu? U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan iri dan dengki. Ya, bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Ko maga dibaca? Ko puraki massempajang Isa, ko puraki massempajang subuh, loro, assara, mangaribi. Detto nabbarakka iye paddoangengnge narekko de tassempajang. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadiri. Doa pappelomo yang kedua iyanaritu wettutta majjenne. Engkalinga, Bu. Wettutta majjenne pada saat membasuh tangan sampai siku, ada air yang jatuh di ujung siku, bacalah doa la ilaha illa anta. Subhanaka inni minadh dhalimin. Baru disapukan di pusar. Insya Allah malomoki mimmana. U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Engka biasa berejama makkeda, "Pak Ustaz, purani ubaca itu paddoangengnge. Deji na makkanre. Engka sileccu-leccu ada." Iko pirasani idi makkunraiye, olli'ni bapakna. Bapakna, losakkomi mucelle-cellengi anakmu. Pabbura lomo maneng. Itu korone banta, lo tongami celle na madde. Wettunna namanyameng oranewe, naniakengngi laleng mata kada, "E Puang, panyamangekka anakku messu." Pada toa nyamenna urasakang makkukkue. Leccu-leccu adanna sitongenna ro, Bu. Makkeda, "Pak Ustaz, purani ubaca itu u'iduha, pura toni oli bapakna turi marakka mupi mimana, bawa ke rumah sakit dioperasi." Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadirin. Jamaah pengajian engkena masei Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad de bajakki pada. 30 umuru'na Nabi Muhammad, tojoni. Gaga anakna 30 tojo. 50 umuru'na Nabi Muhammad, larini. 9 uleng umuru'na Nabi Muhammad, maccani mappidato. 5 taung umuru'na Nabi Muhammad, makkuliani. 5 taung. Depa idi nama SD anak-anakta. 5 taung umuru'na Nabi Muhammad, makkuliah. Di mana dia kuliah? Di suatu PT, peternakan kambing. Di situlah dilatih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sangat menyayangi binatang. Wettunna Nabi Muhammad lo mandaftar mancaji pakkampi bembe, maselang maneng pakkampi bembe elengnge. Kenapa? Dia langsung ambil dua kandang. Satu kandang isinya 40 ekor. Makkada maneng anak-anak pakkampi bembe, manrasini matu iye. Borro paga mala langsung 80. 40 lagi ditassia-sia. Umma sebbing ki hadir, tapi aga kejadian? Wettunna natingka babanna Nabi Muhammad satu kandang 40, satu pun kambing tidak ada bergerak. Lomini Nabi Muhammad tojo nappa jokka engka maneng bembe macio. Nabi Muhammad bukan orang sembarangan. Sampai di padang, di tanah Mekah itu bukan padang, tapi tanah tandus. Kambing itu hanya menjilat di batu. Mangaji Nabitta engka maneng bembe makkafulung. Nabi Muhammad bukan orang sembarang. Diberikan mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad sangat menyayangi binatang. Engka-engka nasilellu bembe'na, nadapi okko tukarengnge. Makkeda Nabi Muhammad, "Oh bembe, iko puruttona, iya posotona." Aya lalo biasa engka to leppaki tolo-kolo e. Manangis itu binatang, Ibu. Menangis. Coba kita lihat, cuma dia kita tidak dengar suaranya. Kadangkala kita dengarkan anjing pada saat orang azan asar. Ya, bangi to ko masigi makkeda sue, au, biasa tu engka to rempe batu. Sinjo nampa ga asue mabbokka setang. Oh, Ibu, de nabbokka setang itu asue. Rupanya dia berzikir kepada Allah. Dia mengucapkan rasa syukurnya, aga isa nasikkiri'na, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban walam yaj'alani tarikan as-shalah." Sukkuruka naseng napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji tauka de wassempajang. Bennengngi tisseng kadi sinjo nasi ana cobi-cobi e. Tapi begitulah zikirnya anjing. Jangan membakar binatang hidup-hidup. Biasa ladde tu idi ko bolata mega bere-bere. Bae, tabolo'i minyak tanah. Nappaki mala do kaluku tapacerreki api. Ini sangat dilarang agama. Jangan membakar hidup-hidup. Bagaimana cara, Pak Ustadz? Belikan kapur ajaib. Baru kita garis. Ya. Pelan-pelan semut akan pulang. Terutama Ibu narekko loki melli manu ko pasae, biasa ladde tu nagere sa, "Bismillah, Allahu Akbar." Kagama tu biasa maggere manu mangkalima kada, "Bismillahirrahmanirrahim." Isunnakengngi mallappessangngi ro manu'e. Nigi-nigi tu maggere na makkada, "Bismillahirrahmanirrahim," berarti dia memakai namanya Allah penyayang untuk membunuh binatang. Bismillahi, Allahu Akbar, baru dipotong. Hati-hati ki narekko melliki manu ku masigi e, anu ku pasa e. Biasa ladde tu depa namate, napiassi tama nappa nagalenrong. Iyeni yasengnge gere akkadua. Koro kampokku ro meloi maccera ana, maggere manu 40. Nagere manuna piatta makarung, nagere manuna piatta makarungnge. Maka iyeni yaseng gere akkadua. Pekki yaseng gere akkadua, Pak Ustadz, harangi nanre tauwe. Tania hasele gere mpunui, silemma-lemma mi laleng karungnge namate. Appessammui jolo mate, makkedai sisele-sele i matu. Manengka mi sele-sele manu 40 mi. Okkoro kampokku engka memenni panguttu loppo. Makkeda, "Pak Ustadz, sesudah dipotong, langsung umbang ke atas pareo. Air mendidih." Maka adena cocok, iyeni tella e gere akkadua. Pekke yaseng gere akkadua, tania hasele gere mpunui, bukan bismillah Allahu Akbar, tetapi were-rerede mpunui. Harangi nanre tauwe. Iko meloki matike, Bu, de to manre barang subahat, alli tutuoi, nappa tabalo bolata. Biasa rokko sibawa kemma'na mina gere'i. Appasammu jolo katenni-tennina, kari patamni Pak Ustaz, kajo tar jolo mate. Apa itu ko de namate mappeng kuro galincirna ilaleng, tania hasele gere mpunui, mate igalenrung mi laleng. Tania bismillah Allahu Akbar. Akkadua igere, hallala. Kegi yaseng akkadua igere. Biasa ladde tu narekko maggere manu kampongngi, bai, parrappa manu kampong itu. Lai gere bola lari. Nalellung anak titikkang, igere pemeng. Akkadua igere hallala. Oi, makering-kering nasaba metta dilellung, igere. Masalang ulunna sibawa anunna. Aja natanre ulunna, makarro yanre ulunna. Umma selleng malebbingki hadire, jamaah engkena masei Puang Allah Ta'ala, bagaimana akhlaknya Nabi kepada istrinya. Nabi Muhammad sangat penyayang. Sewa wettu Nabi Muhammad nasuro benena Siti Khadijah. Kalau bahasa kita, nasuro mabbuareng kopi. Iyaro Siti Khadijah nallupai mani. Nasengi golla kessi. Pejje pale. Nataroi tellu sinru. Nabi Muhammad caggiri-giri. Berkatalah Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, kenapa?" Dega namacenning. Kanja'na Nabi Muhammad. Makkedai Nabi Muhammad, "Wahai adindaku Khadijah, alangkah bahagianya kalau kita minum kopi ini Segelas kita berdua. Wai, kanja paga Nabi Muhammad. Ibu. Oh, Ibu. Coba gare matu tes-tesi bapakna. Taroi memenni pajje pitu sinru. Nulle kapang bana golo ni atoro kola kasi, sinjokna kola kasi. Nabi Muhammad tidak. Jangan sama sekali, wahai laki-laki, kata Rasulullah, jangan lukai fisiknya, sentuh perasaannya. Karo Nabitta ro, jangan lukai fisiknya, sentuh perasaannya. Narekko engka makkunrai maraji massempajang. Apa itu makkunrai eppa bana pakanjaki piarana, insya Allah isuroi matu tama suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Iza shallati mar'atu khamsaha wa zammat syahraha wa hafidat farjaha wa ta'at zawjaha qilaha udkhilil janna min ayyi abwabi syi'ta. Narekko makanja'ni sempajang parellunna siddie makkunrai, nawaja toni inreng puasana, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna. Makkeda Nabi Muhammad, "Udkhilil janna min ayyi abwabi syi'ta." Suruni makkunrai bangsana tama laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Weh, kanja paga tapiara madeceng sempajang parellutte, Ibu. Ya, tapannennungengngi. Tapi mega je tau biasa narekko mappabbottingngi sempajanna. Nallupaini massumpajang loro, sibu'i majjempu. Nasaba meloi majjenne, maggincussi. Bekling, aga ro asenna gincuna masoli'e. Tania bekling, de anu itu bekling, pancuci. Ya. Ya, mebeling. Turna suro kau remma na melliang mebeling. Mesa ni mallia bekling. Mebeling, makkeda maccolo si matu iye. Desi na massempajang assara nasaba losi mappenre mapparola. Sibuk si. De nassempajang issa. Sibuk mappabbiring. Iya mana natalinga subuh ni. Makkeda manrasani. Makkeda anakna, "Magi Puang Haji?" Makkeda, "We, de nassempajang loro. Detto nassempajang issa." Makkeda, "Pasijamani Puang Haji, engka tu ko engka." Kalau begini keadaannya, Ibu, ada namanya mengqada salat. Kalau kita merasa banyak sekali mi salat luhur kita tinggalkan, narekko puraki massempajang loro, massempajang loro ki makkoling-koling. Ya, aja mi assarami tu aja. Aga makkeda, "Manengka massempajang sie, na de nagaga sunna munrinna assarae." Padahal kita sedang mengqada salat. Nantilah di rumah, to massokong asenna assara. Nasaba dega sempajang sunna tu munrinna assara. Umma Salama bingki hadir, jamaah engkae na masih mana akhlak Nabi di saat memimpin umatnya. Nabi Muhammad nomor siddi asenna dalam memimpin umatnya. Siapa yang tulis buku itu bahwa Nabi Muhammad adalah pemimpin yang nomor satu seluruh dunia adalah orang Kristen, orang Yahudi. Tapi yang bagus caranya memimpin Nabi Muhammad. Apa dia jalankan sehingga Muhammad berhasil? Ternyata Nabi Muhammad terapkan empat, kita singkat dengan STAF. S-nya sidik, T-nya tablig, F-nya fatanah, A-nya amanah, STAF. Tablig artinya menyampaikan, amanah, terpercaya, cerdas. Nabi Muhammad itu cerdas otaknya, walaupun dia tidak pernah sekolah. Pernah suatu ketika, kama pakkamae, tappa engka mana toloto matteru-teru tama masigi temi. Be, engka mana sahabat mi peppei, makkani ma aja, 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 aja. Uppanna-uppanna namu peppei, pene massanra-sanrani temena. Appassammoi jolo teme. Purapi matu teme, apa itu tana riolo bu tana kessi. Purapi matu ni tanai, ni kande ni ku Nabi Muhammad, magi muteme kue, onrang sampajang. Makkeda, "Ya, surona Puang Allah Taala, we, onrang sampajang." Iya nakapu yasa Nabi Muhammad, eganna to na mepeppe kali natangi. Langsung dia bersyahadat. Iyana matu pemimpinna muallaf ila suruga. Alhamdulillah. sabilillah. Nabi Muhammad di akhir hidupnya. Nabitta tu 63 taung umuru'na nalisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko engka umuru'na 64, itu sitaung itu bonus. Nasaba Nabi Muhammad adalah ukuran 63 taung mengikut sunnah Nabi. Lasanna Nabitta siddi teppe, peddi ulu. Jadi narekko nakennaki peddi ulu, Ibu, aja mo namaleddekki maddareke, makkeda, "Wende de, nakennaka lasa Nabi." Aja naleddekki maddareke, Bu. Aga pabburana Nabitta tiro bekam. Isangnge bekam, nakaco dara carepaero. Sewa wettu Nabitta nabekammi wai massu dara carepana sitanga cante. Nasuri sahabat e Subair bin Abdillah, "Wahai Subair bin Abdillah, eloko naseng mabbengngi dara carepaku ye." Makkedai, "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak boleh dilihat oleh mata manusia." De nawedding najjulukkai manu-manu. Pusai Subair, kege naseng wabbeangngi, de apa nawedding nita mata rupa tau, de nawedding najjulukkai manu-manu, ninu sisangngi Subair. Makkeda Nabitta, "Ya Subair, apakah kamu sudah buang darahku?" "Sudah ya Rasulullah, di tempat yang paling aman. Tidak bisa dilihat oleh mata manusia, de nawedding najjulukkai manu-manu." "Di mana itu Subair?" "Uwinungi surona Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sicampuru daraku sibawa darana, harani tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Pada-padaki Nabi Muhammad ko makkero de. Nabi Muhammad puse'na biasa benena napakemme-kemme. Makkedai Nabi Muhammad, "Meko magero pusekku?" Makkeda, "Meloka pinungang anak bennae supaya maccai paja bettang." Pangkatunga tuana anak, we, manangka mana anak-anak, podangngi tammalaku-laku, mallaku-laku tanapugau si. Iko engka anak tamakkapaku 3 SD, narekko ni Juma' ala tariwai. Apakah di rumah atau di masjid, baru dibaca doanya, "Allahumma fahkinna fid din wa allimna ta'wilahu." Diriwa-riwai. Diriwa-riwai ro anakta ko kelas 3, kelas 2, kelas 1. Makkeda pekkuni carana, narekko bapakna mabetta, yala toi ni riwa. Kalau bapaknya, ya ada doa. Ada doa kita bacakan di air. Yaitu surah Al-Waqiah. Agaknya saya lupa-lupa, insya Allah nanti saya kirimkan di WhatsApp. Umma Salma binti hadir, terakhir dari ceramah ini, Nabi Muhammad sehat watakkalena. Kenapa Nabi Muhammad sehat, jarang sakit? Pertama, dia jaga, Nabi Muhammad menjaga pola makan. Karo Ibu, iya pa nammanre Nabi Muhammad narekko maliwasengngi, paja manre Nabi Muhammad wettunna de namesso. Nabi Muhammad sangat menjaga makanannya, apakah ini halal atau haram. Hati-hati ki, Bu. Iyanatu namega anak-anak pattakkalupang, we, silalonje purna apa lupai si. Rupanya banyak barang haram yang masuk ke dalam tubuhnya. Mega ladde tu biasa, welo maccangko, eganna pagallisu, sicangko gore-gore. Manreni makkeda bapakna, "Makna, makatona cedde mala." Melo mupi manre nacappu. Wedding tosi makkeda ambo'na, "Makna, millo moga tu ko jennangngi hallala'na." Jadi hati-hati ki, Bu, nah. Illo lalo hallala'na ku punnai sarna pitilo bolata, nanreni anakta, nanreni sabbolata. Tapi de metto tu namarigaga narekko sessuki ku bolana tauwe. Bawakan dia ke rumah, yang penting minta izin. Apa de nakasi gato mannasu ku bola? Sessuni ku bilingi tauwe. Yang kedua, kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yang dia terapkan adalah menjauhi penyakit hati. Nigi-nigi to peddi ati. Nigi-nigi to keddo ati. Nigi-nigi to sere ati. Masitta nakenna penyakit 4S. Aga siritella 4S? Nigi-nigi peddi ati, turi macai. Lama-lama dia S pertama, stres. Kalau kita selalu stres, tunggulah kena stroke. S ketiga kalau stroke, tunggu stop. S keempat, sikupang. Jaji matu narekko lisuki, Ibu. Iko turi macai bapak, nakkeda bapak he, aja mana turi macaikko. Nakenna gammaku penyakit 4S, makkeda aga siri 4S, makkeda iko turi macai tauwe, stres. Uppanna stres, stroke. Iko stroke, stok. Iko stok ni sikupang. Saddampessi. Makkeda Pak Ustaz, beda-beda gero, peddi ati, siri ati, keddo ati. Beda-beda tu. Iko siri ati, tauwe botting alena caccai. Kadang kami ko mabbere nasihat pernikahan ku Baranti, mabela mupa, Pak Ustaz, idi ga maccarama? Ka insya Allah, Bu Haji. Magarta mero, Haji. Makkeda Pak Ustaz, onjo ibicikki, makkeda aga, Bu Haji? Makkeda iti jolo botting dena sitanre. Makkunri liwa tanre norana maka pance. Maka ka, Bu Haji, iya tomi tu de nasittanre narekko tettongngi. Narekko matinroi matu sittanreni. Ite. Tauwe botting alena caccai. Misal mega tu makkoro. Tau ce ipalana le aja. Manang kana sa ce riding sikana timpala aja. Manang kalian tu mali pacce ipalana na ce. Passiri atiang. Itu siku peddi ati we, manangka mana tu peddi atinna. Peddi ati. Enangka guru peddi ati, de tu guru peddi ati. We, tassia-sia mana kasi anak gurunna. Iko tu peddi ati amoji cokinna na cira. Manangka mana coki turu manre bale. Pakanjaki tongkokna. Manangka mana bembe turu. Pakanjaki siona tu peddi ati. Itu siko keddo ati, de namelo yatoro. Pu Imang, samanna seddi bacata je. Jaji lago eni kia maharaj. Maka diko na pale mancaji imangngi. Ah, tu makeddo ati. Memi atoro. De mali, mali kadera makkeda Pak Haji siaga linnaiye. Meja makangnge japara. Makkeda 5 juta. Makkeda wedding moga iwaya taccedde-cedde. Ai cicil. Makkeda pabbalu'e, makkeda pangallie, makkeda pabbakenro ki ji monro. Makkeda to massewa-sewa mi je. Makkeda, "Oh, iko massewaki, iyena kadera palastik e." Ilonjo mi bawa tollette si. Tassumpa nyawana, tersinggungi. Makanja mato makkeda iko to massewa-sewa banna meja makan matoi tapi plastik mi. Tappa ilonjo bawang mi to lette mi. Weh, tersinggung lette cappana pasae. Kebetulan ujung pasar anakna. Makkeda, "Bapak, engka je wita langganatta mi melli japare." Makkeda, "Weh, pabbelli nasenna takkaboro matu na tappa tersinggung." Mellini japara 5 juta, dicicil, dibayar berangsur-angsur. Siulengngi massewa, yakkasi kaderae lette si massewa, pussu'ni poloni ajena. Iya, memang pulangngi massewa yakkasi kaderae, poloni dua ajena. Taro? We, lisu nang okko Pak Haji, cocok tong attasengnge. Makkeda iko to massewa-sewa bola mi, iye mi si cocok kadera palastik e, ilonjo mi bawa tollette si. Karo, Bu? Nah, jaga makanan, jaga pola makanan. Yang kedua yaitu baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Nabi Muhammad seha, esso-esso Nabitta mangaji. Nasaba makkeda Nabi Muhammad, sininna tu akorangnge pabbura maneng. Khudz minal Quran, alani nasa akorangnge mupakai, meloko pake maga. Mabbura paddiwetta ga, mapellagi ana ulunna anatta, mangka manu ila Quran. Jadi itu pakkorangnge, Bu, pabbura maneng, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Itu akorangnge hurupu'na 1.027.000 hurupu. Narekko de tamateppa bilang gere matu ko lettuki bolata. Ah, pabbura maneng tu Quran itu. Ipammulai sibawa huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Narekko isambungngi ba sibawa sing, makkeda bacana ba'ats. Itu Korangnge sukku'ni. Apa mega to tu makkeda engka mopa tu Korang nasubbu tau ya 10 jusu. Niga to missubbui. Sedangkan itu 30 jusu de mulle baca manengngi. Iko HP mu gissa, oh. Tania apa tu ittana. Umma Salma binti hadir, Maladde'ni lasana Nabi Muhammad di 63 tahun. Massumpajang assara engka manenni pabbere jamae mattajeng. Magi kasi Nabi Muhammad namatengnga iye. Rupanya Nabi Muhammad sedang sakit keras. Dipapa ke masjid, dia tidak bisa memimpin jamaah pada waktu itu. Liu mani ku elona, purana massempajang napakkapesa limanna, najeppa limanna Abu Bakar Siddiq. "Oh Abu Bakareng, bantuka menre yase mimbara'e, nulle kapang iya nalasakku ti mate." Be, terrimana sahaba'e laleng masigi'e. Nappanna Nabitta malasa, napau makkuaro. Menre mimbara'e sininna bere jama'e, dua tellu pappasami paletturekkoi, agammani naseng lasakku na mate kae, engka gamma pura winrang agaganna, penre'i limanna sija supaya upalisui, daripada matu okkoki aera mappasilolongeng. Sininna bere jama'e, engkaga pura winreng duina, degaga to mennu. Sininna bere jama'e, engkaga mapura upeddiri. Apakah itu sengaja maupun tidak sengaja? Tidak sengaja. Degaga to mennu, takku engka mana to penre limanna munri. Ritella Ukasa. Sope-sope bajunna. Narekko bahasa Indonesiana compang-camping. Pemulung. Be, sigariggi maneng isinna tauwe. Kenapa Ukasa? Saya Rasulullah di sebuah perang, mucamboi kapere'e, lese kapere'e, alakkakku nakenna. Sekarang saya mau menuntut balas. Be, sigariggi isinna appona Nabi Muhammad, ritallai Hasan sibawa Husain. Makkeda Hasan Husain, "Wahai Ukasa, aja namupaddiri neneku, iya bawang na matakku tasiwalinna adikku mucukkele'e." Makkedai Nabi Muhammad, "Ukasa," napodangngi appona makkeda, "Tafaddal ijlis, tudakko naseng appo, iya topaha siwala sibawa alena." Makkedai Umar bin Khattab, dega to napaduli. Makkeda Muhammad, "Aja gaga kedo, suruhlah Ukasah maju." Majulah Ukasah dengan penampilan yang sangat lain. Semua sahabat sigariggi maneng isinna mitai. Sinjokna pagai Ukasae, madodo Nabi Muhammad melo mopi callai. Ukasah, nasuroni Nabi Muhammad Bilal bin Rabah lo mala cambo okko bola Nabi Muhammad. Nasaba itu bola Nabi Muhammad sitonra mato masigi'e. Ero pole Madinah tentu nita bola Nabi Muhammad si okko Rauda, mimbarnya dekat di situ. Loni Bilal mala cambo okko bola Nabi Muhammad, yalenni Ukasah. "Wahai Ukasah, silakan cambo Ukasah." Aga sinasu Ukasah, "Ya Rasulullah, wettunna nakanrongka cambotta, degaga pakeang okko watakkaleta. Demi keadilan, bukalah bajumu ya Rasulullah." Weh, sigiggi maneng isinna Umar, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, melo maneng makkedde, tapi makkeda Nabi Muhammad, "Tafaddal ijlis, silakan duduk wahai sahabat." Umma sebbingki hadir. Wettunna naludu wajujunna Nabi Muhammad, nappai sipolo siddi masigi tassempa wanginna. Naddemperengngi cambo'na Ukasah, nappa nakaddo Nabi Muhammad, nabaui alelena Nabi Muhammad makkeda, "Eh, sininna sahabae, utipu mutu. Lo tipu mo. Melo mannaseng pasigesse ulikku, kulit yang hina ini dengan kulit Rasulullah yang mulia." Iko tu naseng biasa maneng ko sire, iya kasi de nangko sigessa Nabi Muhammad, pajjama-jamaku pappulu-pulu ma. Dengan cara begini, saya bisa bersentuhan dengan kulit Rasulullah. Makkeda Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sigessani oliku sibawa olina, aranni tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Sebagai penutup ceramah kesempatan ini, ibu-ibu sekalian, mari kita mempunyai akhlakul karimah. "Innama bu'istum liutammima makarimal akhlak." Tapi makkeda tu anre gurutta, aja musappai alebbirengnge ri kanja'na tappamu, kecantikan dan ketampanan, nasaba kanja'na tappamu engka matu wettu nadapiko atoangeng. Aja musappai alebbirengnge ri asugirengnge. Nasaba asugirengnge anu cappu. Aja musappai alebbirengnge di pangkat dan jabatan. Karena pangkat dan jabatan ada masanya pensiun. Tetapi Nabi Muhammad ipakalebbii nasaba ampe kedo malebbi'na. Tapamegai asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Mungkin inilah yang sempat saya bawakan. Semoga bermanfaat bagi kita sekalian, terutama diri pribadi saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.